Hello loite ho, tuni kho a jong hi lungset umtah numei chapang khat hinkho thusim ina sei kit ding u ahi. Ama amin hi Honey akitin, anu le apa toh hin aumkhom in ahi. Anu hi insunga natong mi ahin, hinlah apa hin mun chom a hin na atongin, lhaseh hin sum 20,000 hi asang jin ahi. Honey hi jan a imut seh le amang ase jin, min asuhgenthei na ho hi amang mat jin ahi. Ama jong hitia chun amang ho chu agelin ahile, atah a thilto ho hi koima chu komin aseidoh pon, aguh in akap kap jeng jin ahi. Nikhat jong Honey hi school a che dingin akigongin, a-in a hin aga kive in ahile, atahsa chu thao akisa lheh jengin ahi. Honey apa in jong achanu Honey hi school in aga thah in, lekha phaten hin sim in tin adalha tan ahi. Honey jong class alah laitah u hin phalou helou in alung avai jeng alhu tan ahile, a teacher nu vin a room in apui jin, hitia chun athou khangin champra tui adonsah in ahi. Alangkhat na Honey apa chu phone aga bolin achanu damlou thu chu ahetsah in ahile, Honey apa jong hi a school langa chun achen, a-oijanu toh hin akihouvin ahile, a-oijanu hin, nachanu hi breakfast ho hoitah a nanehsah ji lou ham, tu hin adam tan, hinlah hospital in pui jin lang doctor ho gavetsah in tin aseipeh tan ahi. Honey anu le apa in jong achanu lhon chu doctor ho agavetsah in ahile, doctor nu in screening abol hin, Honey chu naovop ahi ahin hedoh tan ahi. Hitia ahetdoh phat na chun Honey anu le apa komin achen, tua kathuseipeh lhon ding hi minu mipa nahi lhonin nangni dingin ngaihah lheh inte, hijongle nathoh hat lhon ding tin aseipeh tan ahi. Nachanu Honey hin nao avop e tin aseipeh tan ahile, Honey anu le apa chun atahsan pon, doctor nu chungin alungkhang lhonin ahi. Amaho pacha jong in langin akile uvin ahile, Honey apa hi alhasin akap kap jeng tan ahi. Hitia Honey apa akah phat na chun achanu Honey hin apa kah chu aven ahile, apa koma chun ipi kati ham, doctor nun ipi asei ham tin apa chu adong tan ahile, hiche laitah chun Honey anu hi ahungin alunghangin achanu chu ameiphlep tah a bep in voh kit tan avo tan ahi. Anu in jong achanu koma chun, na-oi sunga hi koi cha koi nao napoh ham, apa koi ham tin hitia chun adongin ahile, anu thusei chu Honey chu alung adong lheh jengin ahi. Ajeh chu ama hin anaovop lam jong ana kihetdoh pon ahi. Hitia chun Honey chu alhasin akap kap jengin ahile, apa hi achanu komin achen aga lhamon tan ahi. Apa in jong achanu koma chun, koi ham hitia nachunga khanse bol hi, namphu a nabol ham ahile nangma nopna a naum ham tin adong tan ahile, achanu in namphu a eikibol ahi tin apa chu aseipeh tan ahi. Hiche phat na chun apa jong chu alhasin, achanu jong chu alhasin washroom in achen aga kap tan ahi. Hitia chun ajing nikho hin anu hin achanu Honey chu apuijin doctor ho khat komin abortion bol ding hin aga sei tan ahile, doctor nu vang chu anom tapon ahi. Honey apa jong hi doctor khat aga kimupi in abortion bol dingin aseijin ahile, achanu kum 14 ahi ahet phat na chun doctor nu chu anom tapon, hinlah ukil numei khat hi ahin seipeh tan ahi. Alangkhat na Honey le anu chu inlang ajot pet lhon in lampi a hin nupi khat akitopi lhon in ahile, nupi nu chun Honey anu chu lou hi apen, nachanu hi donsah in atin, hiti chun aseipeh tan ahi. Honey anu in jong tui toh ahalin achanu chu adonsah tan ahi. Jan hin ukil Nehra kiti nu jong hi Honey anu le apa chu aga kimupi in ahi. Honey anu le apa koma chun court case bol uvin, kin ima jouse kakithopi ding, kapanpi lhon ding tin asei tan ahile, hiche asei chu Honey anu hi anom pon, ajipa hi mun chom in akoudoh in ajipa koma hin, kachanu mi lah a ajum ding kadeipoi, kei kanom poi tin ajipa komin asei tan ahi. Honey anu in jong ajipa koma hin, Honey aloinu jong hi nao avop mai ti ahi, court case anei jeh uva le mi lah a ajum phat na ama le ama ana kithat chu nahet lou ham, kei kanom poi tin ajipa koma chun asei tan ahi. Hinlah ajipa chun ajinu thusei chu anahsahpeh pon, chomkhat jou phat in ajipa chu alunghangin ajinu chunga chun akisenin, ajinu komin, kachanu hi nahet nam, kum 14 numei chapang bep min namphu a asuhset hih in, hitia asuhset pa hi gotna nasatah a anei tokah sea kachanu hi kapanpi jing ding, court na hi kakihehpi jing ding tin aseitan ahi. Ajing nikho ahin Honey ahin apa ahin ukil nu jong police station hin ache uvin report agabol uvin ahi. Police pa in jong Honey hi phateten ahoupi in, nachunga khansepa hi achunga gotna nasatah kipe ding ahi. Koi ham tin adongin ahile, Honey in vang adonbut pon ahi. Police pa in na school kaina ham, nasopi nu u le nao khat toh ham tin adoh vanga chun Honey in adonbut mong mong pon ahi. Chomkhat jou phat in Honey in jong Aman sir atin, hitia chun thipbeh chan adingdoh in apotdoh paipai tan ahi. Police pa in jong Honey apa chu adongin, koi ham Aman sir tin adongin ahile, Honey apa in jong Aman sir kitipa hi keiho ka inkom uva ahung um thah ahin, keiho ka veng sung uva chapang ho hi tuition ala jin, Honey jong hi ama koma tuition la in ache ji e tin aseipeh tan ahi. Ajing nikho ahin ukil nu jong hi court na hin agache in Honey chungchang thu hi agasei tan ahi. Honey hi numei chapang kum 14 ahin, min namphu a asuhset in, tuhin nao avop in abortion bolna ding hin doctor koima anom pon, hijeh chun nangman permission neipeh in tin agasei tan ahile, hinlah judge pa in athusei chu asanpeh tapon ahi. Dukan bolpa in jong Aman koma hin police hon hol e tin aseipeh tan ahile, Aman jong hi ana jamang tan ahi. Police ho in jong sun le jan a hin Aman chu ahol le le uvin, mi ijat adoh vang uvin koima chan Aman chena chu ahepha tapouvin ahi. Ukil nu jong hi court na hin agache kit in, hitia chun permission agathum kit tan ahile, hinlah judge pa hin permission ape kit tapon ahi. Ama jong hi alung ahang lheh jengin, jole Honey anu thusei hi atah hung hi kha dem, jole Honey hi achamcham in ama le ama ana kithat kha dem tin alung akham lheh jeng tan ahi. Alangkhat na Honey jong hi achangseh hin lunghem tah hin atouvin, lhase tah hin atouvin ahile, hitia chun achunga thilsoh ho chu, thil umdan ho chu agel gel jengin ahile, hiche laitah hin Honey apa hi achanu kom hin agache in ahi. Achanu Honey kom hin, lungkham hih in, keinin nanu le kei ka um lhon nai, nachunga khanse bolpa hi achunga gotna ipeh teitei diu ahi, ihapan u angai je tin achanu chu alhamon tan ahi. Ukil nu in jong Honey anu le pa koma chun, Honey in athilto ho hi phatecha aseilouva ahile, court in eiho thusei hi apom lou ding, abortion bolna dinga permission eipeh lou diu ahi tin aseipeh tan ahi. Phat chesa chu ahung kivetsah in ahi. Honey le anu le pa hi nomsa tah hin aumkhom uvin, hitia chun kipah tah hin aumkhom uvin ahi. Honey hi a school kaina hin aloi pasal khat anei jin ahi. Aloipa hin Honey koma hin, tuition nalah nom ahile Aman sir kiti khat aumin, keihon jong kalah uve, phat na pha ahi, hung la in tin aloinu chu atem tan ahile, jan a hin Honey jong bu aneh khom pet uvin, anu le pa koma hin aloipa thusei chu asei tan ahile, anu le pa hin anoppeh tan ahi. Hiche phat na chun Honey jong hi ajing nikho a pat hin Aman sir koma hin tuition la in, hitia chun ache jing tan ahi. Hitia chun ama jong hi kipah tah le thanom tah hin tuition aga le jingin ahi. Hinlah amasanga thil hung lhung ding ho hi imacha ana hepha pon ahi. Nikhat hi Aman sir hin chapang tuition alah ho chu abonchakei uvin chuti ana pe in, hinlah Honey hi chuti hi lam ana seipeh pon ahi. Honey jong hi tuition hin aga che in ahile aloi koimacha ana um tapon ahi. Hiche phat na chun Aman sir hin, nang hi hoitah a kahil nom jeh na hi nang kaseipeh lou ahi tin hitia chun asei tan ahi. Aman sir in Honey chu CD khat ape in, chesuh in lang inoi langa tehsepu khu kape in lang, asang full set in hin lhasah in tin asei tan ahi. Honey in jong aga pe in ahile, ahung tou phat na hin Aman sir chun Honey chu namphu in akailut in, hitia chun akichepnan anei in asuse tan ahi. Honey jong anu le pa chule ukil nu koma chun Aman sir in asuhset dan ho, asuhgenthei dan ho chu abonchakei in aseipeh tan ahi. Ajing nikho hin ukil nu jong hi judge pa koma hin ache in abortion bolna ding hin permission athum kit tan ahile, judge pa in ukil nu koma hin Aman akimu tokah a eihon ima ibol thei pouve tin hitia chun asei tan ahi. Honey le anu le pa jong hi ahung potdoh uvin ahile, polang hin reporter numei khat hi ana um in ahi. Hiche reporter nu hin Honey hi thu adong in, nang hi kum 14 chapang bep nahi in nao navop in, hiche naosen apa hi akiholmo e, amin neiseipeh thei diu ham tin Honey chu adong in ahile, Honey a ukil nu chu ahung lunghang in reporter nu koma chun, hitia hi ipi dinga thu nadoh ham, ama jong hi chapang cha ahi in, nang jong ama dinmun a hin um in lang, ken jong hiti hin thu nadong leng ipi nagel dem tin Honey ukil nu chun reporter nu chu hou kit tan, ahouset tan ahi, amahon jong ahouset jou phat uvin adalha paipai tauvin ahi. Alangkhat a police hon jong aniseh a ahol jing u aman chu mun khat a hin agamudoh uvin aman tauvin ahi. Amahon jong court a hin anpui uvin ahile, court a anpui phat uvin hin Honey ukil nu in jong judge pa koma hin, tua hin aman akimu tan hijeh chun, Honey hi abortion bolna ding permission neipeh uvin tin asei kit tan ahile, hinlah judge pa hi anom kit tapon ahi. Hitia judge pa anop kit lou phat na chun Honey insung mite ho, Honey jong hi alung ahang tan ahi. Honey ukil nu jong hi alung ahang in ahile, hinlah imavang alo thei tapon ahi. Hijeh chun Honey anu hi alung ahang in ukil nu koma hin, keiho chung hin kisa lunggim da tan tin adalha tan ahi. Honey jong hi aniseh in akap kap jeng in agenthei lheh jeng in ahi. Khat na aman pa hi ahung kivetsah in ahi. Aman pa hi mi hausa tah, mi bolthei tah ahin phone call ahung in, police station a pat hin phone call ahung in, ama in jong aga la in ahile, achapa rape case a amat thu chu ahin seipeh uvin ahi. Hitia aman jong achapa jail a um ahet phat na chun alung ahang in, anoiya natong ho komin agan nathei pen in ukil phatah hoitah khat hi hol uvin lang kachapa hi jail a pat in ladoh gang uvin tin asei tan ahi. Hitia chun amaho in jong ukil numei khat hi aholpeh uvin, aman ukil a pang ding hin hitia chun asei tauvin ahile, hichea chun ukil nu jong hi anom tan ahi. Ahile aman ukil nu jong hi police station in ache uvin, achapa aman hi aga kimupi uvin ahile, ukil nu in aman hi thu adong in ahile, hinlah aman hin, amanu chu ken kasuhset poi, kei hi mipha kahi e, achungin kakhanse poi tin hitia chun mona neilou dan dan ahin hitia chun akisei lhap jel jing tan ahi. Honey jong chu exam bol ding ahi jeh a chun uniform in akivon in aina chun aga kive in ahi. Honey anu le apa in jong achanu lhon koma hin phaten exam hin bol in tin asei lhon in ahi. Honey apa in jong achanu Honey chu exam hall in aga theh in, ama in jong exam ho chu phatechan ahin bol in ahung potdoh in ahile, polang a hin aloi ho le chuteng le a teacher ho hi ana dimset uvin Honey koma hin, olmo hin keihon jong kapanpi jing uve tin alhamon uvin ahi. Hitia chun Honey apa in jong ajinu koma chun thil umdan ho chu aga seipeh in ahi. Amaho jong hi court in ahung khe kit uvin ahile, hitia hin aman in jong judge nu koma hin kei hi mona neilou kahi e, hitia hi ngoh ding aneilou man uva hi kei hi eimo ngoh u ahi tin asei tan ahi. Hitia aman thusei chu Honey ukil nu hin alung ahang in judge nu komin hitia aman ada behseh na hile DNA test ibol thei uve tin judge nu koma chun asei tan ahi. Ajing nikho hin tehsepu khat Honey te in a hin ache in, Honey anu le apa koma hin mi khat in nakimupi nom lhon e atin aga kouvin ahi. Honey anu le apa in jong tehsepu nung chu ajui lhon in ahile, koima dang ana hilou, aman apa hi ahi in ahi. Aman apa in jong Honey anu le apa komin ngaidam athum in, hiche case hi kilah doh uvin, sum nadei jat jat u kapeh ding, chuteng le nachanu jong hi hospital hoi penpen, chuteng le doctor them penpen abortion kabolsah ding ahi tin hitia chun asei tan ahile, hinlah ama thusei chu Honey apa hi alung ahang in, ipi a neigel uva hitia hin nahung sei ham, kachanu hi nang cha khat hile ipi ti nagel dem tin aman pa chu ahouse in hitia chun adalha tan ahi. Amaho jong court in ahung kihe kit tauvin ahile, Honey ukil nu in jong numei khat hi thu adong tan ahi. Hiche nu hin aman hi keiho khomi ahi in, aman hin kei jong namphu a eina suhsetna abortion eibolsah chuteng le sum tampi eipeh uve tin asei tan ahi. Hiche phat na chun aman hi mi phalou tah ahi chu ahin hedoh tauvin ahi. Aman hi mi ni seh hilouva mi numei tampi hi ana suhsetna hitia chu abortion ana bolsah ji chu ahin hedoh tauvin ahi. Judge nu in jong thu atan in aman hi kum 10 jail a um ding hin aphongdoh tan ahi. Alangkhat na Honey ukil nu in jong judge nu komin Honey abortion kibolna ding hin permission athum kit tan ahile, Honey in jong judge nu koma hin katahsa hi kei thu thu hilou ham, ipi dingin abortion kakibol theilou dem tin asei tan ahile, hiche asei phat na chun judge nu in jong ama abortion kibolna ding hin permission phalpehna ape tan ahi. Sopiten, nangho jong minu mipa khat in ga kigel uvin lang, nachanu hiti hi min kichepna in, in nei kha taleu ipi lunggel nanei diuvem?